Good morning po. Maluhod po kita para sa pangadyon para kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in troubles or anxiety. Encouraged by these thoughts, I implore you to obtain for me. Kindly mention your request. The answers to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa saim mo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kad sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tagi. Ngunyan po, Martes, ikaapat na simana pagkapasko. Isabay man yato ang mga intensyonis sa misa, ang pasasalamat, dulot ni Ninatang, in honor of Our Lady of Fatima, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, pasasalamat man kan Rosal family, dulot ni Hermi Artison, pasasalamat man, dulot ni Sister Leoncia Garing, siring man, pasasalamat for the gift of life of Stephen Andrew Nolasco, Simiñano, dulot kan Simiñano family, siring man, pasasalamat, dulot ni John Asinlani Rico. Special man nakahagadan for good and spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Pardo Cantara and family,
in honor of Saint Anthony of Padua to pass the job examination and interview, dulot ni Avi. Siringman, special na kahagadan, dulot ni Kat Salcido, Jusel Asaitono and family, Siringman Canbuena family. Isabay taman sa misang unyan ang mga kalag ni Robert and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, sa kalag ni Froilan asin ni Robin, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Norma, dulot ni Cynthia Oreste and family, sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family, sa kalag ni Edie asin departed classmates, dulot kan LC High School Batch 67, sa kalag ni Milagros, ni Elpidio Vicente and All Souls, dulot ni Eloisa Villa, sa kalag ni Simona, dulot kan FNS Velasco, All Souls, dulot ni Angelina Cardel, asin sa kalag ni Jovelyn, dulot ni Angelina Cardel and family. Matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpon. Magawid sa kagulan, itaas sa iyang banwan, inapon maging banal, inipon maging sarong, sa Diyos na sa kong katubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. kafiestahan po ngunya ni Nuestra Señora de Fatima. Siya na reyna nin katuninongan, sa iya ta ipinagkakatiwalaan sa tuyang nasyon asin kinakban, ipinagpapasalamat ta ang biyaya nin bagong lideres, lugod atamanon kita ni ina digdi sa Pilipinas. Hakuuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita. O Diyos, na nagpili sa ina kan sa imong aki, na magin sa mu'man na ina, warasan sa mong nagdadanay sa pagpenitensya asin pagpamibi, para sa kaligtasan kan kinakban, na lalo na mahimong mapaurog ang kahadean ni Kristo aro-aldaw. Huli ki Jesu-Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramo. An inot na tataramo. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga nagkawararak huli sa persekusyon na nangyari pagkagada ni Esteban, nakaabot sagkod sa Phoenicia, Chipre asin Antioquia. Alagad ang tataramon, ibinalanibog ninda sa mga Hudiyo sana. May nagkapira sa inda, mga taga-Chipre, asin mga taga-Sirene. Pag-abot sa Antioquia, tinukdoan man ang mga Grego dapit kay Jesus na kagurangnan. Ulit na sinda tinatabangan nin kagurangnan. Dakulan mga nagtubod asin nagsunod sa kagurangnan. Ang bareta na ini nakaabot sa simbahan sa Jerusalem.
Kaya sinugo ninda si Bernabe sa Antioquia. Pag-abot asin pagkahiling kang biyaya ning Diyos, naogma siya. Asin sinadol ang gabos na magdanay, nagburunyog sa kagurangnan. Ulit ta si Bernabe marhay na tao, pano ni Espiritu Santo, asinin pagtubod, dakol ang bilang kan mga nadara niya sa kagurangnan. Dangan si Bernabe nagpasiring sa Tarso sa paghanap kay Saulo. Kan matagbuan niya, ipinag-iba niya sa Antioquia. Bilog na santaon, duman sinda nagtrabaho sa simbahan na ito. Dakulan mga tao na tinukdoan, asin duman sa Antioquia, enot na inapod ang mga disipulos na Kristiyano. Ang tataramon kan kagurangnan. Umawan ang kagurangnan nin gabos na banwaan. Umawon ang kagurangnan nin gabos na banwaan. Sa banal na bukid, pinatindog din kagurangnan ang sa iyang syudad. Namutan nin kagurangnan ang Jerusalem, urug sa gabos na erokan ni Jacob. Mga magayon na bagay ang sinabi dapit sa imo, o banwaan ng Diyos. Umawon ang kagurangnan nin gabos na banwaan. Ang Babylonia asin Syria, ibibilang ko sa mga nakamidbid sa ko. Ang Palestina, Tiro asin Ethiopia, ini ang mga aki niya. Asin dapit sa Sion ipigsasabi, ang gabos tuminugubo gikan sa iya. Umawon ang kagurangnan nin gabos na banwaan. Sasabihin ninda kung bilangon ang mga banwaan, ini tuminubo gikan dyan. Asin ang gabos mag-aawit mantang nagsasarayaw. Ang sakong ginikanan, yaon dyan sa imo. Umawon ang kagurangnan nin gabos na banwaan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pinipinta kasi sa Jerusalem ang pagdusay o dedikasyon kan simbahan. Tigliputan kaidto, asin si Jesus yaon duman naglalakaw sa portiko ni Solomon. Pinagtiripunan siya kan mga Hudiyo asin pinaghapot. Sagkud no arin mo kami pahahalaton. Kung ikaan Mesiyas, sabihon mo na samo nin hayag. Sinimbag sinda ni Jesus, sinabi ko na sa Indo, alagad da ikamo minatubod. Sa kuyang saksi ang mga ginibo ko sa ngaran ning sa kuyang ama. Alagad huli ta kamo bakong kabilang sa mga karnero ko, dai kamo minatubod. Ang sa kuyang mga karnero, naghihimate kan sa kuyang tingog, midbid ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Buhay na daing kasagkoran itinatao ko sa inda, dai sinda mawawara sagkud paman, asin dainin makakaagaw sa inda sa sakuyang kamot. Ang sakuyang ama na iyo ang nagtao sa inda sako, iyo ang pinakadakula sa gabos. Asin dainin makakaagaw nin anuman sa kamot kan ama. Ako asin an ama saro sana. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Kan taon 1917, sa laog po nin sunod-sunod na mga bulan, from May 13 to October 13, our Blessed Virgin Mary appeared to 3 little children sa sarong mountain village na inaapod Fatima, duman sa Portugal.
We know well who these children are. Lucia dos Santos, asinan sa iyang mga pinsan na si Francisco, asin Jacinta Marto, mga taga-dumansinda sa Fatima. Kay itong panahon, ang Fatima, bako man pamosong ngaran nin mga babae. It is a name of a place. Asin sa lambang pagpahiling po ni ina sa tulong aking ini, kada 13th of the month, Mary spoke to them and unfolded prophecies and secrets about the world and about the church. At the same time, Mary, in those apparitions, had some requests. One, to pray the rosary every day. Two, to devote and consecrate ourselves to her immaculate heart. Three, to practice the first Saturday's devotion. And four, to make sacrifices for the conversion of sinners in pursuit of peace and the salvation of souls. Iyo ini ang mga request ni Virgin Mary kada pagpahiling niya sa mga aki duman sa Fatima. Pinaghihingwahan tang magibo ang mga request na ini dahil may pangako na kapalit. And what are the promises of Mary? Siguro familiar po kamo sa kanta sa Virgin of Fatima. Pakisabayan po ako kung aram nindo. You promised at Fatima each time that you appeared to help us if we pray to you to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays, we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. To banish war and fear, for peace and guidance, for protection. Iyo ini ang pangako ni ina when we consecrate ourselves to her, when we pray the rosary. And on the last apparition, October 13, 1917, nasaksihan po nin 70,000 katawo, estimated number of people, ang inaapod na miracle of the sun. Kanal daw na ito, sabi kan mga nakahiling kan milagro, nag-iba-iba ang kulay kan aldaw, and the sun was moving around, it was dancing. Magayon ang ngangalasan na nahiling ninda, but people were afraid. Paghuna ninda, magagadan na sinda. Paghuna ninda, katapusan na kan kinaban. The miracle of the sun, the last apparition of the Virgin of Fatima. Fast forward to today, 2025, ibang ngangalasan man ang isasing ibang pagkatakot ang nasasaksihan kan kinaban. Gar sa kadakulan po kan mga gyera, kariribukan kan kinaban, natatakot kita kung minsan iniisip taman nakatapusan na kan satuyang buhay. And it moves us to ask, nata daw taarog kaini ang mga nangyayari? Why are there still wars in the Middle East, for example? Why are there still a lot of disagreements in the world? Kasuhapon na eleksyon, kadakol kan mga irregularities. Nagpapangadji man po kami, aroal daw. We have been upholding Our Lady's requests. We have been praying the rosary for peace. Why is this happening? Totoo, marahay po ang pagpangadji kan Santo Rosario, ang pagprosisyon, ang pagnovenata. These are all commendable and meaningful. Alagad kung matapos sa na po kita dyan, kulang po iyan. To be a true devotee of Mary, to be ourselves children of Fatima,
We have to imitate Mary and become agents of peace. Nagmagin kita mga parapatuninong. Kaya pagtapos ng magsanto rosaryo, ibaba po ang rosaryuhan, unaton ang takyag sa pagtabang asin paglingkod sa kapwa. If we want a world of peace, we don't stop at praying for peace. Rather, we work for peace. We ought to be peacemakers. Mga tugang lugodan sa tuyang mga aki asin mga makuapo, igwang mamanahon na kinaban na matuninong. Lugod magtabang an sa tuyang lideres na nailihir pa sana. Lugod kita bilang komunidad magpuon man sa pagiging mahuyo, matinabang sa kapwa. Asin magpasakop kita sa mahal na Diyos, arualdaw. Sabi sa Ebanghelyo, my sheep hear my voice, and they follow me. Magin masinunod-sunod lugod kita sa mahal na Diyos. Siring na si Maria, masinunod-sunod sa Diyos. Nuestra Señora de Fatima, ipamibi mo kami. Pinudulot niya mo para kasi maning natin binuhay na ngayon sa Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Banal na Ama, pakiakoa ang pagdulot kan sa mong kapakumbabaan, na kaming nagsiselebrar kan pagrumdum ki Santa Mariang Birhen, magpahiling sa imong maugma, tanganing mantang kami kadamay sa sakripisyo ni Kristo, mangyari ang rangangunyan, asin ang kaligtasan sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa kapiestahan ni Virgen de Fatima, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan angheles sa sin santos, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos Diyos ni in mga hukbo, ang langit as daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan.
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagpod na ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, kaiba kan sa mong Obispo si Joel asin gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Fatima. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnani ni San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamigbi kita siring kan itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya si Yesu Kristo, aki kan Diyos, aki ni Birhen Maria, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang tinapay ng buhay, ang sakramentong ininusay, sa pagpabanal ka sa imong simbahan. Nandakan, hawak mong mahal. Pinapay asin anak, niya mong inaako. At sa imong hawak asin dugo, sa pag-irumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpahayag ang sa imong kamurawayan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan mga sakramento paskwal na mimibi, tanganing kaming nagrurumdum sa ina kan sa imong aki, magpahayag kan buhay ni Jesus sa samong magagadanon na laman,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan ta si Birhen Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et lesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni pisciamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Fatima, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darhon an katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, almost holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. We give you sweet and sweet, to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity